Killa Atharobula Monithang kamio State Level Molsom Sengkrak Festival wngnani thangwi tongo Udaipur. Gomoti hangkorni bisingo khopjaknai Monithang kamio laithanai bisini slai taklai bisio hohom dodomni bisingtwi khlaijaknani eba palaijaknani thangwi tongo State Level Molsom Sengkrak Festival. Manjakyano hastepha Indrasena Reddy Nallu, Bubagra Pradyot Kishore Debbarma, MLA Rampada Jamatia, CEM Purna Chandra Jamatia, EM Kamal Koloi khobwi tei kubuni juda juda nangnai suknai adongrok tei tongano joto dophani rai hoda okra rokbo manjakbainai State Level Molsom Sengkrak Festival o. Dipor kaham, Chwrang Jati koktwma nai tongnai. Jotono saimano, chini o Killa amchaio 19 dophani bisingo Molsom jati, jotono saimano, Molsom rokni kaisa State Level Sengkrak Festival wngnani thangwi tongo khwna. Khwna 28 January, khwna sanjani chimingno, 6tani chimingno, o chini o program chengsajaknai. O jaga narwai kotor wngwi manjak phainai chini o Tripura hasteni Governor eba Rajyopal, tei Bubagra bo phainai, tei CEM Purna Chandra phainai, tei chini o Killa amchaini 30 bagma MLA Rampada Jamatia bo phainai, tei EM Kamal Koloi. Borokno chwng invitation khlaikha o chini o Sengkrak Festival tero khwna jotono phaina bagwi o chini channel ni habaroni bisingtwi jotono no koimung tei oro jaga bisi brumno omo wngkha Joy Baba Sengkrak, omono mondir, omono chini o Sengkrak ni kaisa mondir o bisingo tongo. Khwna Rajyopal or jaga mwtai naiwi joto mela ground no guriwi bo o chini o dophani bagwi o Molsom rokni bagwi bo kok kaham kaham salang thangnai. Tei or jaga phaimanjaknai chini o orchestra rok bahaino o Tripura hasteni rwchapkwrwng rok Swkang Debbarma tei Miss o Tripura rino belai kheno rwchapmung kwrwng popular Miss Parmita Reang bo haino borok phainai Achaimaha team ni wngwi music band tamnai rok tei omo bo haino belai kheno popular rap song rwchapnai jotono saimano FM Bru bo haino phainai. Tei kwbangma o chini Molsom halamni jara singers tei dancer khainai rok borok bo phai rwchap phainai o jaga. Chini Molsomni singer rok kaham kaham rwchapmung kaham kaham rwchap phainai kwtal tei old song, model song, new song joto rwchap phainai oro. Cultural tei mwsamung rok chini o Molsom rokni mwsamung phunukjaknai. Omo wngkha or jaga kirton rok, or jaga kirton rok, or jaga borok rest khainai, or jaga borok thunai. Omo wngkha stage. Khwna or jaga lower ni swnamjaknai harom tong. Or jaga lower ni swnamjaknai, or jaga lower ni stage. O jemon Promo Festival, je Promo Festival o je abo swnamjakmani lower ni stage abo swnamjaknai, or jaga pillar. Khwna kaisa tini khe song pailiya, khwna khe complete wngnai. Khwna o box rok thung khwna khe ready wngsinai. Or jaga phunukjaknai chwng borok. Or jaga wngkha khe cultural rokni, Molsom rokni ageni chiming, ageni jorao bomo hai khe mwsalai, rwchaplai, ageni jug jug siri siti bo chini hodarok, chini Molsomni hodarok, dopharok bahai khe mwsawi phai, bahai khe rwchabwi phai. O kanmung, chummung, tammung rokno aborokno phunukjagwi, phunugwi borok oro jaga mwsamung phunuknai. Tei omo haino oro jaga borok jara rwchapnai rok oro jaga phaiwi mwsa phaimano, rwchap phaimano. Belai kheno stage kotor, stage bo haino kwtal wngkha. Thangnai bisi o wngkha hwnkhe o stage tangjaya kho, wa bai no stage swnamjago, buphang bai wa bai. Mo plywood rok bai tabuk hwnkhe chwng already no chwng mankha, pakani swnamjak. Tei nukhung rimani hwnkha hwnkhe pantwi rok klainai tabuk masing paio khoba hwnwi chwng nukhung ri rikha. Haiphano chwng oro jaga pillar ni chwng omo swnamnai, oro jaga light rok ekdom naithok khe. Ayang hwnkha hwnkhe VIP room swnamnai, oro jaga jara oro moncho saka o jara chagya rokno oro jaga VIP room o chwng achuk rwnai. Tei ayang hwnkha hwnkhe nini kwbangma doptor rokni department rokni bibhinno department rokni kaisa stall swnamjak tongo. Hwnkhe oro jaga culture mwsanai, oro khe public rok, dorsok rokni bagwi achukjaknai oro jaga o. Hwnkhe tabuk phano samung choli tongo, construction choli tongo o mela ni bagwi. Ayang kha khe chini gareng chikon khe obono gareng to tongnai no tongnai, joto hoda o no, joto bosongni mela o, joto somaj o mane kaisa Abo swnam kha hwnkhe festival rok, utsob rok, ter rok wngkha hwnkhe kaisa ter, mane omo sinijaknai, sinimung rwnani bagwi chwng gaireng ma swnamo. Omo chwng thangnai bisio chwng swnammani gaireng, chwng taklai jora manliyani bagwi omono kaham khe rong rok riwi obo khlaikha, repairing khlaikha. Omo to mondir jotono saimano. Hwnkhe phaidi, tak phainai khwna 28 ni January bo, 28 tarikh o, thik sanjani jora o 6ta ni simi chini o program start wngnai. Oro jaga ang narbai kotor wngwi manjak phaina, ang jotono oro jaga mention khlaikha, bumung rok oro jaga sab jaga invitation khlaijakha. Tei oro jaga pura kwplwng wngnai, ura ni simi. Omo wngkha Killa under block, Killa under ni bisingo, Udaipur Gomoti hangkorni bisingo khopjaknai Killa Atharbla Monithang kami bo thik obono. No ayang thangkha, ayang ni phaikha hwnkhe yang nini police line twi bai phaimano, tei yang bo haino Atharbla twi phaimano, yang Atharbla, yang police line twi yang joto nini o Thanosra twi, yang twi joto phaimano, ekdom lama kaham. Kebo confuse tongkha hwnkhe ang sai rwkha location, o jaga direct kha phaimano. Yang tola digi joto parking wngnai. Hwnkhe chwng tini khwna full night chwng o jaga orchestra wngnai, mwsamung, rwchapmung bai joto full night ekdom hopung glang ainai. Kebo kaham khe phaiwi naiphainani bagwi o chini o Sengkrak Festival no naiphainani bagwi o chini o Sengkrak Festival Molsomni kaisa bisi boromno siri siti ni simi omo khlai phaimani omo hai rokno chwng phunuknai. Hwnkhe tini bagwi aswk naisinai, hambai.